अहम खबर आपको दें, पेशावर हाई कोर्ट में नौमुंतखब वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी का इंतखाब चैलेंज। दरख्वास्त दायर कर दी गई। दरख्वास्त JUI के पार्लिमानी लीडर लुत्फुर रहमान ने दायर की। एक वज़ीर आला का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ, दूसरा कैसे मुंतखब हो सकता है, ये कहा गया है। दरख्वास्त में गवर्नर ने अली अमीन गंडापुर को 15 अक्टूबर को पेश होने की हिदायत की। नए वज़ीर आला KP का इंतखाब गैर कानूनी है। आपको अपडेट कर रहे हैं, पेशावर हाई कोर्ट में नौमुंतखब वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी का इंतखाब चैलेंज। दरख्वास्त JUI के पार्लिमानी लीडर लुत्फुर रहमान ने दायर की। एक वज़ीर आला का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ, दूसरा कैसे मुंतखब हो सकता है। गवर्नर ने अली अमीन गंडापुर को 15 अक्टूबर को पेश होने की हिदायत की। बुलेटिन में सबसे पहले बात यादगार लम्हे की, तारीखी लम्हे की। गजा मशरिक़ वस्ता के अमन के लिए तारीखी लम्हा। अमरीका, मिस्र, कतर और तुर्की ने अब मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुआहदा होते ही कॉन्फ्रेंस हॉल तालियों से गूंज उठा। सदर ट्रंप ने कहा, गजा मुआहदे से मशरिक़ वस्ता में अमन कायम होगा। यहाँ तक पहुँचने में 3000 साल लगे। अमीर ममालिक गजा की तामीर नौ में मदद करेंगे। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत 20 से ज़ायद ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की। मुआहदे में गजा की तामीर नौ, सेहूनी फौज का इनखला, इमदाद की फरहमी और हमास को गैर मुसल्लह करने समेत अहम निकात शामिल हैं। मिस्र के शहर शर्म उल शेख में तारीखी तकरीब। गजा अमन मुआहदा तय पा गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सबसे पहले मुआहदे पर दस्तखत किए। मिस्र, तुर्की और कतर ने भी तारीखी मुआहदे पर दस्तखत किए, जिसके बाद हॉल तालियों से गूंज उठा। तकरीब से खिताब करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, गजा अमन मुआहदे से मशरिक़ वुस्ता में अमन कायम होगा। हम मिलकर गजा में तामीर नौ करेंगे। दस्तखत की तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उर्दन के शाह अब्दुल्ला, सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान, फ्रांसीसी सदर मैक्रोन, बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर, फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास समेत 20 से ज़ायद ममालिक के सरबराहान भी तारीखी तकरीब में मौजूद थे। अब मुआहदे से मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन आएगा। शर्म अल शेख में मुआहदे के बाद सदर ट्रंप का खिताब। कतर, सऊदी अरब, तुर्की, मिस्र और कतर से इज़हार तशक्कुर। कहा, अब मुआहदे की वजह से गजा में खून रेजी रुकी, गिरगमालियों की वापसी हो चुकी, गजा में इमदादी सामान पहुँच रहा है। सब कहते थे ये मुमकिन नहीं, लेकिन ये हो गया है। Everybody said it was impossible. At long last, we have peace in the Middle East, and it's a very simple expression, peace in the Middle East, and we've heard it for many years, but nobody thought it could ever get there, and now we're there. I want to congratulate everybody. After years of suffering and bloodshed, the war in Gaza is over. Humanitarian aid is now pouring in, including hundreds of truckloads of food, medical equipment, and other supplies, much of it paid for by people in this room. A new and beautiful day is rising, and now the rebuilding begins. The rebuilding is maybe going to be the easiest part. I think we've done a lot of the hardest part, because the rest comes together. We all know how to rebuild, and we know how to build better than anybody in the world. They're elated at the arrival of the hostages and excited to begin this new chapter for the entire region, and it's going to be that, and they are going to be great partners, and I hope everybody's going to join the Abraham Accord. I like to say the Avraham. I love Avraham, but somehow it doesn't sound as good when I say it as it does when some of my other friends say it who are from the region. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर को मैन ऑफ पीस करार दे दिया। कहा, आज गजा के अवाम के लिए तारीखी दिन है। सदर ट्रंप अमन के अलमबरदार हैं। इन्हीं की वजह से जनूबी एशिया में अमन मुमकिन हुआ। सदर ट्रंप को एक बार फिर अमन के नोबेल इनाम के लिए नामजद कर दिया। कहा, वो इस इनाम के सबसे मौजू और शानदार उम्मीदवार हैं। तारीख आपका नाम सुनहरी हरूफ में लिखेगी। खुदा आपको सलामत रखे और लंबी उम्र दे, ताकि आप आइंदा भी इसी तरह खिदमत करते रहें। Today is one of the greatest day in contemporary history. Peace has been achieved after untiring efforts led by President Trump, who has relentlessly and untiringly worked day in and day out to make this world a place to live with peace and prosperity. Today, again, I would like to nominate this great president for Nobel Peace Prize, because I genuinely feel that he is the most genuine and most wonderful candidate for Peace Prize, because he has brought not only peace in South Asia, and today achieving peace in Gaza is saving
millions of lives in the Middle East. Mr. President, I would like to salute you for your visionary leadership. World would always remember you as a man who did everything, went out of the way to stop 7 and today 8 wars. History will remember in golden words. God bless you. God give you long life to serve like this for all time to come. غزہ معاہدے پر دستخط کی تقریب میں امریکی صدر ٹرمپ اور وزیر اعظم شہباز شریف کی قربتیں اور گرم جوشیاں. ڈونلڈ ٹرمپ فیلڈ مارشل کو بھی نہ بھولے، انہیں فیورٹ قرار دیا. History will remember in golden words. Let's go home. There's nothing more I have to say. Goodbye, everybody. غزہ میں امن معاہدے کی تقریب، ٹرمپ اور شہباز مزید قریب. President Trump, who is genuinely a man of peace. شہباز شریف نے مین آف پیس قرار دیا تو صدر ٹرمپ نے بھی دل کا حال کہہ ڈالا. I think that Pakistan and India are going to live very nicely together, right? That's not a very nice. They are. And they're two great, I tell you, leaders, great leaders as far as I'm concerned. Let's go home. There's nothing more I have to say. Goodbye, everybody. دنیا بھر کی نظریں جس تقریب پر تھیں، وہاں بھی ڈونلڈ ٹرمپ فیلڈ مارشل کو فیورٹ قرار دیتے رہے. My favorite field marshal from Pakistan, who's not here, but the Prime Minister is here, and you're going to give his regards. Where are you? دستخط کی تقریب سے پہلے بھی ٹرمپ کئی عالمی رہنماؤں سے ملے، مگر شہباز شریف آئے تو امریکی صدر نے باہیں کھول کر استقبال کیا. گرم جوش مصافحہ اور خوشگوار جملوں کا تبادلہ. صدر ٹرمپ اور وزیر اعظم کی قربتیں پتہ دیتی ہیں کہ پاک امریکہ تعلقات اپنے بہترین دور سے گزر رہے ہیں. صدر ٹرمپ نے وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے غزہ امن سربراہی اجلاس میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خوب تعریف کی. شہباز شریف نے کہا تھا کہ میں صدر ٹرمپ کی مثالی بصیرت افروز قیادت کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں. اس وقت دنیا کو آپ جیسے انسان کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے بعد امن کی جانب پہلا قدم. اسرائیلی یرغمالیوں اور فلسطینی قیدیوں کے تبادلے کا تاریخ ساز لمحہ. حماس نے تمام 20 اسرائیلی یرغمالیوں کو چھوڑ دیا. 4 یرغمالیوں کی لاشیں بھی اسرائیل پہنچا دی گئیں. شناخت کے لیے فرانزک سینٹر منتقل. اسرائیل کی جانب سے بھی 1986 قیدیوں کو رہا کر دیا گیا. عمر قید کاٹنے والے 250 بے گناہ فلسطینیوں کو بھی رہائی مل گئی. لوگ اپنے پیاروں سے ملے تو جذباتی مناظر دیکھنے میں آئے. خیبر پختونخوا میں نیا وزیر اعلیٰ منتخب. پی ٹی آئی کے سہیل آفریدی 90 ووٹ لے کر قائد ایوان بن گئے. اپوزیشن جماعتوں نے انتخابی عمل کا بائیکاٹ اور ایوان سے واک آؤٹ کیا. شہاب الرحمان کی رپورٹ دیکھیے. محمد سہیل آفریدی صاحب حاصل کردہ ووٹوں کی تعداد ہے 90. استعفے کی منظوری ضروری تھی یا نہیں؟ آئینی بحث کے دوران ہی خیبر پختونخوا میں تبدیلی. سہیل آفریدی نئے قائد ایوان منتخب ہو گئے. 90 ووٹ لیے. اپوزیشن لیڈر عباد اللہ نے کہا وہ اب بھی علی امین گنڈاپور کو ہی وزیر اعلیٰ سمجھتے ہیں. آپ اگر سمجھے نہ سمجھے میں اب تو ہی سیم آف دس پروونس. اپوزیشن جماعتوں نے الیکشن کو غیر آئینی قرار دے دیا. انتخابی عمل کا بائیکاٹ اور اسمبلی سے واک آؤٹ کیا. علی امین گنڈاپور اور دیگر ارکان اسمبلی نے سہیل آفریدی کو مبارکباد دی. گلے لگانے کے ساتھ روایتی پشتون پگڑی بھی پہنائی. وزیر اعلیٰ کا انتخاب تو ہو گیا. اب دیکھنا ہوگا سہیل آفریدی سے حلف کون لے گا. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر فان موسیٰ زئی کے ساتھ شہاب الرحمان، سما، پشاور.